Manang Biyana! Hello, daytoy manen ti pagayam yo ni Manang Biyanang yo. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw. Kada kayo amin nga awan labas na. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa kanin drama ita. Kat nagapo kani pagayam tayo naglingad itinaga na grasya. Ngamsakbay na. Hello pa'y kadadali Viernes di tatayog Pangasinan. Ni Ruel Losada, kani Sally Losada, kandagitan nakdadalok, Justin kan King Ruel. Ni Precious May di mailig, ala Calixto di Takawayan City Isabela, kan ni Violi Kiwas. Kastoy man, tikuna ni pagayam grasya. Dear Manang Biyanang, adaman mat kapadasa kakayat ko pa'y daramakan ka? Kadagiti talong anak ko, ada pagpaboritok. No asino tay kanayo namang tad kanya kiti kwarta, isumat ti kay kayat ko. Ngam nawan kwarta may tad na, saan ko apagan ano? Kat iso ti kayat ko may drama ita. Taamok nga daada lamapidot dagiti padak, adumdumngag. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nang, addo ti kwartayo, nagswildo aki di kalman, isungay kan kay mo ti kwartayo. Ay na. Ay, agyaman aklulit anak ka. Ay na, kahikayat ka anak ka. I love you. Igatang yu ti vitamins yu dayta Tapno kanayon kayo anapigsa. Kan gumatang kayo iti daduma pa kasapulan nyo dito'y balay. Uy, nanakaw. Ay, agyaman ka. Tada kayo kinimanong mo atunyaw amang mangted iti kwarta. Awanan nyaman na. Da kami maalat makatulong ka da kayo. Aywan, kayat mo ti bilubilaw. Taagluto ak para kada kayaw. Wano tinupeg, wano suman. Ay kakumporme ano anyat lutuan nyo, nanang. Sigay, suman latan anak kaw. Hey, hello anak kaw. Hey, nang yugak iti suman, tanagluto ak itay agsapa. Sumre kayo, nanang. Kasangsangpet ka o naggapo iti trabaho. Nagyaman anak kaw. Idisok dito'y lamisaan to'y suman Ay, wan gayam. Inikanak gayam ni ading mo alulit iti kwartak. Nagswildo ka nung aminang kahit. Doari baw tinted na. Ay, wan gayaman niya. Dandan ni nalipatak. Imbag tayong palagip yaw. Well, nadamot itid ko kada kayaw. Ito, iti 2,000. Ay na. Ay, agyaman anak kaw. Talagaan na nakam kayong anak. Tamuyo at alyawon tinaggapuan yaw. Ay! Naimbag lang nga daigatang nyo iti masapsapol nyo, Kahit da kami matla tinamnamaan nyo, makatulong ka da kayo, nanang. Wun nga rod naimbag kayo pa'y kinilulay. Tananakam kayaw. Ngamjay inauna akabsat yung ay. Awan pa'y maitultulong na kanyak may. Di yun panunutan ni Manong. Tama-stress kayo tumanan. Ay, wan nga raw. Ni Manong yu asimut ti paka-is-stressak iyay balay. Anya nga patiluto kasi daan tayo, nanang. Ay kat makaammo kamot ang agbirok iti sidaam. Tasya, nanganakon itirwar. Napanak ng restaurant. Intik outan da kumamot na, Sumapol ka iti trabaho. Tapno adda paggatang mo iti pang restaurant mo. Awan pa ima nga rod tiks di kumparik, nanang. Awan pa'y trabaho, medyo kalsada. No awan agpatrabaho iti kalsada. Awanon ti pangalam iti kwartam. Man, kwartayo man kiday. Tay na magumatang iti sida kay di star. Ay, dumawat ka iti kwarta. Imbes asya kumatikam. Awang nga rog kwarta, Mike. Intun adda kwartak asa kay to ikan. Manumutlat itad mo kanya. Limagas out.
Kanyang rugay, kasag paminsan mo ila trabaho. Ay na, sumapul ka ngamin iti permanente at trabaho. Di mo la tultuladan, dagi jay kakabsat mo. Una ta di adal damay. Siya ngay, o mo na iturpos ka, dak pa'y nailapas dahil ikaw. Tanakapoy mo ngamin ti utek mo. Basol ko nga rod, no nakapoy ti utek ka, Basol nyo, Tadi kayo siguro nang nakan itinatang kang prutas, idi si Kugda. Ay, agtalda ka. Saan adita ti pagibasaran? Sadot ka ngamin nga agripaso iday. Uri ka sa mo, ti panagripasok, idi ka di mawawatan, nagitiliksyon ka. Sadot kakitday nga giskwela. Agtalnakan, tamabanugak lamang sungsung bat kadagita ngay bagbagam. Kaya't mo ti makitrabaho ka ng iti boys ko di kalsada, Simo. Ay, kaya ko tata dominay. Kaano ngay? Intun bigat, Simo. Kabarbaro, kontrata ti anak ko na jay. Ay, kawin tata. Agbalong kamay. Uray saanen, tayong kay tumangan iti balay. Tapaglutuag di babaw nun may, Ay na, nagmayatang ngay. Iso nga do, ti dumdum tang agrasya, iti biyagyo, tata. Tanaparabor kayaw. Ay na, more blessing to comes. Tukam kunam, san akams. May mayat di comes, tanoad ado ti blessing. Woo! Gana! Yuhuu! Tangiwat mo man si Kasimo. Kas kala maururam mo. Apay aya. Ay na, ada pagtrabaho ka, nagtrabaho kami di kalsada. Kalsada manan. Kanyang rog, ngay. Iso nga rog, mati kay batuga, may. Manuntulat mayawat mo kanyak ngay. Gagasalt, limagasalt, Di ka lamang mangtudin no kastalat ka basay. Nanang, may. Ano sa nyo, ano mano maitag ka? Di kay kaagyaman, tada maitag ko akwartayaw. Apay kaya yung rog, nga di kay kan. Saan lang no saan? Basta gumatang kay ti kanam. Ag kanya-kanyatan si Mau. Una yun? Kanam ti kanam, takanak mo ti kanam. Apay ay, takas na kayaw? Ay na, nabaybayag kan atao dito lubong. Ngam awan paylat na aramidam iti biyag mo. Kita man, nagkakabsat mo. Dakulan ti babalay da. Kan adda pa yan logan da. Ay, unay kayo na ya. Mangrugi kayo man na mangikumpara kadagiti kakabsat ko kanya. Saan ka diakas ta? Mga sawa ka nga minon. Anya asawa nga, ikaw ang nobya. Ay kat mangsapul ka, iti armam. Tay baknang ti armam. Tay adda balay na. Tapno yawid na kan. Tay so ti mang palamot ken ka. Unay katikas ta pa nagsasauyo na. Apay ay, akas na kayaw. Nagsuo kayaw. Kalasana mga nagtawag kada kayaw. Kaslas danda mga anakay. Kakaruuro pa kay met na yun. Kitam tagong mau. Agpada tanay. Medyo ti mga basik. Tamatayaw. Agpada ta. Siya nga roti kay ingas yun eh. Isumuti ko na dagiti tataw. Ay agtal na ka man. Day di tatang mo ti karupropam. Sana siya. Anya? Simo. Gusto daytan. Nagawi din dagiti kakadwa man nagtrabaho iti kalsada. Apay nga pinanawan daw, tata. Una tanay, sumipngit kaminan. No, di mo kabalan ti agawid. Ure maturog kan diti balay. May isa, Kababay, Mike. Ay, pasensya kayong tata. Kaya't ko lang iliw-liwag, ti madiariin na. Apay, Simo. Ninang ko, Kanayon na kapabay nanay. Kaslawan sir-sir, biki di balay. Nulabsent niyag sao, kasla kaya na ako napapanawan ni balay, may. Anya? Hindi, apay ngay. Ang mga ano da basol mo. Awan,
Di amo ka pang kurkuranti na kanya ke ti kawan ti ada lang kau. Kenawan na talaga na trabaho. Kinapudno na italang agparte ka nyaw. Amok ti sasawat. Mas dawak nga road. Kat saan kamot nga inom itinakaro. Wala tata. Italang. Takaya ko ayaw awan tiri na. Malagip kumilat dadang iti bagbagan ni Inang. Kaslawan sir-sir biji balay may. Ala, Uston. Basta sing-singpet ka. Di pakita melatan na sayat ka tawan, barok. Ken pangasay. Di ka kumagararamit iti may kaniwas, wen simaw. Kasla kaya ko pa ikidin ti agribil day. Ay, saan? Sana nasaya at tikasta. Why? Amo makidin ay tatata. Masaok lang kiday. Saan? Diya makidi maramay. Ana? Damagat? Anya dayta si mo. Adano biya, ma'am? Awan pa'y. Apay aya? Mabalintagaran. Ha? Ala. Tila ibagbagam may. Wan kan saan la isumba, mau? Ibagaman no mabalin mo no saan? Tanusan ako, mangsapulak iti sa baling armay. Ha? Mabalintagaran mo no saan? Kat mabalin lata si mo. Kaya mau no saan? Ha? Wan kan saan lati kaya kung isumba, mau? Awanin ti adupay apalpalikaw. Kaya na ako no saan? Ano sana ka ni Loida kan Rosa tinaarman na Wan, kayat kasi mo. Ay wow! Agyaman ang rodana! Agasawa ta nga roda na niya. Ha? Sige, sikat yung maka mo si mo. Anya, ni Ana tinubyam. Pero na lang. Nagarama ko na, takas tamit ti kaya iyaw. Kaya yung mga asawa akaw. Imbis apilya ko matagla kay abaraw, sana. Nagaram ka? Dayjay pa'y mat apada marigrigat. Anya nga'y tipakanakan ka. Apay nga nga iso timang pakangkanya ngay. Siyak atimang pakangkang kwa na. Nagsasao ka. Kaslaad na pagkarit mo at trabaho. Kat pa extra ka lang mag. Ano sa katiagbirok iti sa bahali at trabaho? Nagando pagtrabaho. Iso nga ikasar ko niya na. Ay, saanan ta kasar-kasar. Awan usaram nga kasar. Madumati tarakin ko amanok. Apay masapol na baboy kin nung ti mapartay. Apay saan na mabalin ti manok. Anya, di ka lagbay. Tapagbain ako mangay ka parehas mo ilakarnay. Ay, kan inayon kong tupay tay natiltil a baboy ka. Ate kalail din ti ropa na. Ay, sanang! Mangibabain lang tahandam nga kasar. Nawan ti nakababain dita. Basta ikasar ko ni Ana. Manok ti handamin tao. No, kasta. Aga-abroad ka mat, manong Tonyo? Wen, Lulit. Flight ko lang ang Oraya. Ay, agpadatang nga ruda, manong. Uray siya, kagabrodak mat. Dakdakkel ti sweldo iti pagilya na papanak, Lulit. Ay, huwag nga ruda. Mabiit ta makaurnong no iti pagtrabahuan ta, manong. Ay, kuuna din ko. Hala. Good luck kada taadwa, kabagis. Itatagasawa kayawn. Lumasin kayawn iti pagnaudan niyo, simaw, Ana. Narigat mat no papakpakan kayo latan kanyak. Lumasin kayawn. Nangagyaw? Wine. Wala nang. Simaw, pag naudan tanga-tangay, nagbasit ya balay may. Ado kami ngamin unay ijay balay.
Apay nga main, anagado kayo nga kakabsat, ana. Ha? Anak ngamin nga anak ide ni inang mau. Iso ana sardinas kayo ni balayaw. Mala, hindi patakder kami ay itikal kalapaw, may nanang. Sana problema day ta. Rombang lang. Nataengan kayo. Amu yun ter aramidin yaw. Agremidyo kayo. Nay, tunyaw, lulay. Inton adda kayon ijay abroad. Di kay tumanglip-lipat Di yung lipatan tay binulan nga allowance ko. Wala nang, mabalin ayaw mo tamalipatan mi dayta. Wala nang, di kam tulumangan nga gipaw iti kwartayaw. Ay, nasaya at nga raw. Hay, naimbag kayo pa'y nga anak ko. Adaw ti maitultulong yung kanyak. Ay, nagyaman na kada kayo anak ko. Patgen kayo unay nga anak ko. Ag-flight kami ni iti mabiit manong simo. Sikan ti makaamo kininanang ditoy Sana bale, agipaw it kami to iti kwartam. Kan kwartana. Saan na day? Kababay, nagdaw-dawat hak. Makatrabaho mate. Nga ureon na iturpos ka. Adaw ti pakipordyan di taday. Nalangaron, makaamo ka. Basta makaamukan kininanang Tas ikamot lat adda ditoy. Una day. Awang pagdanagan nyo, tadya mo baybay anti inatayaw. Papanam kakagrasya. Agpailihan sa... Wen man, tay nakman mang restaurant kaka. Kanayon kan sa mang restaurant Nagsabat naman idi na panalawasan. Sa idi na minsan nakalman. Kaya timbaga mamapang ka mang restaurant. Ay na, masadutak nga glutaw kaka. Iso nga inak lamang restaurant dang. Nisumot la lumuklok magka. Ay kitama. Mga numasobram timangan iti adaw, kaka. Ay na, kakaiso na nga dapag-atang itinaimas amakan, kaka. Ay, malaksid, no awan. Kan, enjoy yung timangan. Tanaimas pa'y lati panagraman. Kano nga enjoy ka amangan ngay? Inton mapukawan tiraman mau? Kasano ang ma-enjoy mo ti agbiag no kasta? May kawak lang amin kay bigla mo tanti panaglok magmaw. Kita ada giti kang kanam kaka tanay narigatan. Ay nakas itinakuna. Enjoyin timangan habang mayat pa'y ti panagraman. Ina man padigwan ni nanang itilinuto ni bakit pinabait. Sigurado magustuhan na day tayo. Ha? Adagas asaw. Anya ngay day, jay. Ay, ninsa mo nanang kaw. Ay, inakitain. Iyak pre kayak tibatay. Saan kay payamatay nanang? Tanay itaray kay dito ospitalay. Iso na lang ta. Ay na. Una yan, tanapik taramit, hindi pa nagsauyaw. Gapo iti pa nakaatakiyaw. Rimawot kay tumo ngamin iti karnay. Kayas ka makisada over kansanyaw. Kasano ngay ama aya ba dalulik kentunyo ka dada ja brown? Siyak timang bantay kada kayo dito ospital nanang. Ay, sadya kayas. Bakla balsunak. Balsing nga? Balsunak Gapo si sino yung kuidiskan ka. Jak ugali da kita. Unay mo ti pagkikita nyo kada taon aya. Inakayaw? Balsing kay kiday. Samit ha? Inyag mi dagiti kawasming kanibaka dito balayo nanang. Kaya yumanunusan. Agnag kamin ditaw. Tapnod da mga sikaso kada kayaw. Anya sangitan nyo ngay.
Ay, kang gayam. Nagpauwi dagiti kakabsak ko iti kwarta. Ikabil ko diti pita kayo, Sana makuti daytaw, Idulin niyaw, ta kwartayo la daytaw, Ta kwartami ka ni bagakaw. Tado timula mi anatagang prutas. Kan makipurpur diya kamay. So, saan kami amaawanan iti kwarta? Da kami, ti makamu iti kaninyaw. Sibo. Napay niya pagsangitan nyo, aya? Bakong ko sasyak lagabayin anak ka. Gapuit kinawin ko kami kayo tayo. Pakawalan ko ba? Ay, mapakawang kayo, tayo na kayo nga raw. Papagang kayo nga inang kaw. Si Kang Ray mo yung akide. Si Kang Gayam, di makasulong kanya kita. Wala, tadama nga ron ija abroad, dagiti kakabsak kaw. Naimbaki di ata, sana profesional. Ay, nagpapada kami lang nga profesional kadagiti kakabsak kaw. Awanin na! Handa ka mamin di abroaday. Awang ko man nagbati ang mga sikaso kada kayaw. Ni Simo nga anak ko, tinaano sana nga sa asikaso kanyak, bayat tipan nakatakek, aging ga anak kariko barak basit, manang biyanang. Katita, makapag naakmatan, iso na laeng tain inayad laeng. Kad naglimpyo mat basitan ti panagbalikas ko. Tunggal malagip ko tinapalabas makalwaak, gapo iti asik iti inauna nga anak ko, gapo iti panang tagtagibasit ko kankwa na ide. Kat ti pagyamanak nasingpet ni Simo, saan nagimula iti sakit tinakam kanyak, kat impatag naklata nga inana, iti likudan tinharamid ko kankwa na. Halakastan, to'y pagayam mo, grasya. Pagayam grasya, saan ko pakaragsakan tinapasamakan ka tipan nakaatakem, ngam nalabit, na ipalubos tinapasamak akasta, tapno maamiris mo dagiti bidot mo. No kadatayo nga ina, datayo ti silaw ti pagtaengan, datayo ti mangigiya kadagiti anak tayo, iso apatas kumati ipaay tayo apamatag kadakwada. Awan kumati daddaduma tayo, baknang man wenno pobre, di adal man wenno saan, nasingpat man wenno saan, patas kumalatta ti panangipateg tayo kadakwada. Tanagtaod daket nga rod amin kada tayo. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam, grasya, dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina kada kayo. Amin.